Inggih, ida dané sareng sami. Pinaka puan katur, duganing titiang ngaturang rasa anubagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning asung kerta anugrahan Ida, titiang kalih ida dané sareng sami prasida sadu ajeng taler. Kadi suryané nyuryani, agung makadi rahayu, emas maurip mamargi, suktiné ring bumi pertiwi. Tanggal 14 April 2019. Manggung Denpasar, Tabanan, Bangli, Negara, Buleleng lan Karangasem, Gianyar lan Semarapura, ngajegang basa Baliné, nyaga warisan budayané, satinut lan setata suktiné, dados penyuluh basa Bali. Bapak Profesor Doktor Drs. Nengah Wija, M.Si. Ngiring sikiang kayuné, setata ngardi rahayu ring Ibu Pertiwi. Mugi para budayané lan warga Baliné makasami sida setata nguncarang basa Baliné. Ngiring sikiang kayuné, setata ngardi rahayu ring Ibu Pertiwi. Mugi para budayané lan warga Baliné makasami sida setata nguncarang basa Baliné. Tetep ajeg mangda tetep sutrepti. Mangupura lan Denpasar, Tabanan, Bangli, Negara, Buleleng lan Karangasem, Gianyar lan Semarapura, ngajegang basa Baliné, nyaga warisan budayané, satinut lan setata suktiné, dados penyuluh basa Bali. Ngiring sikiang kayuné, setata ngardi rahayu ring Ibu Pertiwi. Mugi para budayané lan warga Baliné makasami sida setata nguncarang basa Baliné. Ngiring sikiang kayuné, setata ngardi rahayu ring Ibu Pertiwi. Mugi Lembaga pembagian titiang koordinasi titiang masih sareng kecamatan dan sosial sami kemudian diri saking semeton dulu. Jadi dari bagian sira sané mabidang di kawanan atau di sampun soang-soang. Dewasa punika koordinasi titiang orientasi sosial sami penyuluh titiang punika titiang wénten sanga lima, sampun munggah ring pembina nyastra kecamatan saking pinaka duta sampun ngawit saking 2016 nika. Soang-soang penyuluh sampun madué SK pembina manut ring baganyané soang-soang. Nika sané patut kaweruhan titiang, tur titiang aturang parama suksma sangkaning pamargi puniki, Paman saking anggén titiang panglingsir sampun nyisiang titiang kalah pamargi perjuangan niki menawi sangkaning asung Ida Hyang Parama Kawi dumugi api-api iraga sareng sami basa aksara sastra puniki sayang-sayang ican. Nika bawan inggih suksma.